Ass wis 30. Idrimen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 15, 16, 17, 18. Yettwakteb: Axxam-iw ad yili d axxam n tẓallit, kunwi terram d axxam imakaren. Hey, ḥebset! Ur ttaǧǧat ara ad yesruḥ kulci! Akken Sidna Ɛisa ittlumu ɣef lecyux d lɛuqqal i llan d at sin wudmawen, cciɛa-s tettnerni gar lɣaci. Ma d ixṣimen-is rnan lɣecc fell-as. Iwala taǧǧalt taẓawalit isersen sin iṣurdiyen. D acu i tessers akka? D acu i tessers akka? A wen-d-iniɣ, taǧǧalt-agi taẓawalit tessers akter n wiyaḍ akk. Axaṭer nutni ṣeddqen seg wayen sɛan d zzyada. Ma d nettat, tṣeddeq ciṭuḥ-nni tesɛa s wacu ara tɛic. Amek lecɣal n Yasuɛ ttbegginen-d lexṣaṣ yellan deg-i? Amek idrimen ttwexxiren-iyi ɣef tudert yelhan di Ṛebbi? D acu yezwaren, d tukci n yidrimen neɣ d tuṭṭfa-nsen?